Rahim 26 ini kula. Wa ta'ala takok sapa jamaatun, sapa golongane sahabat Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takokane ngene, aqribun ana ta iku parek sapa Rabbuna pangeran kita. Faluna jihi mongko cukup bisi kita hi ing apa. Nak parek cukup tak bisi tok, artine nak ndonga gak bengok-bengok. Amba itu untuk ado, nah ado jelas tak bengok-bengok faluna di yang parek tak dibisi antok, nak ado tak bengok-bengok. Yang sahabat yang betul-betul ini. Pada jalan mau tumurun obong ini wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Nalikane takok sira Muhammad sapa ibadi anni sange masalah ingsun. Fa ini mongko sak ingsun qaribun iku parek. Parek minhum sange ibadi. Oleh ku parek di ilmi kelawan ngelmu ingsun. Karena Allah iku pirsa ya parek. Fa akhbarakum bidali. Ujibu nyembadani ingsun dakwat dai ing dongane wong sing donga ida daani nalikane donga sapa dai ning ingsun. Ora dongane nggone sebab. Dadi nyembadani dongane sing donga iku ida daani nalikane donga ya ingsun. Mas bro. Dadi iki mutasawuf kelas tinggi. Dadi Allah nyembadani wong sing donga ida daani nalikane donga sapa wong ning ingsun. Ora kok donga ning sebab. Nah kita kan boten. Dadi misalnya ngene karo mantu sampean kepengin haji. Nak duwe ku nol iku dongane ora pati ya. Ya Allah kula kepengin haji. Tapi ora pati mantep. Jadi 10 juta. Ya Allah kula kepengin haji. Iku luwih mantep. Jadi mantepnya karena Allah apa mergo wis duwe tabungan 15 juta ya. Dadi lah karepe Allah sekali donga ya jandani. Ya jan donga karena faktor ingsun. Maksudnya faktor karena kudratullah sing wasiat. Cek mau kan ramu kan. Dadi gak apa-apa Mustafa misale donga mung cek kere. Ya Allah kula kepengin haji. Terus kok usah mikir bakal roti pun kaji. Ra urusan. Jadi gak apa-apa misalnya Mas Pur donga ya Allah kula kepengin hidup sama iki. Gak masalah. Ya ana sebabe aja ora. Kesarate donga iku didadakani. Jadi ora donga ning sebab. Tidak jalan. Gak apa-apa. Jajan. Ora mandi wis biasa. Kayak biasa mandi ya, nggih. Ya mandi ra kakek biasa ra mandi. Saya baca buli mongko beci ndonga sapa akeh limar ingsun. Wa yu'minu bilan iman sapa wong akeh bi lan ingsun. Dadi iman kan ingsun ora kan sebab. La ala dunya sidun no te wong akeh ku padha nampa hidayat. Wa khilatin halal lakum kedue sira kabeh lalat siap apa arafatu apa kumpul biman alif kumpul jima ila nisaiku. Guna te wong wedok libasun nakum pakaian kanggo kowe wa antum libasul te wong sira kabeh libasun pakaian ta guna. Dadi wong wedok pakaian kanggo kowe kanggo pakaian kanggo wedok. Sing kuaruan dadi ibadah ninggalno zina. Mulia-liane wakal-wakal ulama. Lalu kalau bolak-balik ngomong tentang jenengan-jenengan kabeh ya. Dadi ulama itu di ijtihad. Ijtihad itu sebagian akal-akalan. Nah, akal-akalan sebagian krono model wong Yogya. Sopan tapi bedol gurih. Jadi ini orang kok gede wong Yogya, gede kang Romanto gak ngene. Sopane wong Solo Yogya ku kacau. Kok sopane ulama Asia. Di ilmu zaman Nabi itu setengah Arab. Jadi jujur. Nabi nak ngendikan dia jangan nak kuat kawin-kawin. Fa inna aghadulil basar wa ahsanulil farji. Jadi Nabi istilah asline yo kasar. Fa inna aghadulil basar wa ahsanulil farji. Kawin itu maring mripaten gak jelalatan sekaruan kowe ku gak zina wa ahsanulil farji. Terus nih Kang Romanto, ketika periode ulama, terutama sausé kata ulama sange Asia, Qudus Al-Maruzi itu sange muru. Sing aran Muhammad Riyen, sing disarai Imam Nawawi. Terus ora akal-akalan. Kok sawaru kawin nek krana kepen demenan, kepen kumpul. Terus dialusno, kawin aja niat nafsu. Niati anut sunah Rasul wis. Terus sunah Rasul maksudnya kawin, nek pun ninggal di sini ada gak dipikir. Jadi Rasulullah mutus salam kawin, sing jelas ben mripate gak jelalatan wa sonulil farji. Sono nang ngene, kawin nu niati ngekeng-kene umat Nabi, aja niati nafsu. Itu mau tambahan-tambahan akal-akalane ulama supaya bahasa tentang nikah gak vulgar, gak urusan murni seks sahabat. Tapi nek asli keng Nabi keng Allah malah mboten ngoten. Kawin niku ahsanulil farji, aghadulil basar wa ahsanulil farji. Dia betul nasi hati saya amati satu amin kumul data pada tazabat fa'inna wa'udulil basar wa'asolulil. Bahkan sebagian hadis lebih ekstrim meneh. Ketika ada orang iso sodako, iso apa, terus ada orang fakir protes.
tanya nih Rasulullah, zahab ahli dusur bi amalihim, pedagang-pedagang itu bisa sedekah. Kalau sedekah nopo kalau kiri. Terus jawab Nabi, kullu sulama minkum sedekah, kabeh sel-sel ning awakmu sedekah. Wa kullu tasbihatin sedekah, wa kullu tahmidatin sedekah. Sampai Nabi sange ekstrem yang wafi buti ahadikum sedekah. Dan kowe ngumpuli bojomu sedekah. Terus ketika sahabat takok, ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun nate wireng. Mosok tiang nekani sahabatnya kok untuk kan jaran. Terus jare Nabi, ara'aitum law wadu'ahu fi haramin akana lahu wisrun. Umpama didakok ning pasar kembang apa ora dosa? Gitu Nabi lha iya. Nabi kok pasar kembang dosa, nak kanggo bojone iku ibadah. Nah, berhubung ulama itu kesuwen oleh ngakal-ngakal ideal, jadi kawin ngeganggan umat Nabi, kawin niati ibadah. Wah akhirnya mesti grogi wae. Malah ora kawin yo malah ora ibadah, tapi tetap pencilaan. Jadi ku ya masuk dosa ulama. Jadi dia itu kadang meleset jadi gara-gara gak jelas. Nah asli kode Nabi kan jelas, manis satu amin kau gak ada kalau ya tak buat. Faina awdulil basar wa ahsanulil farji. Nah ora kuat poso, jadi jelas dari Nabi agak kuat kawin poso. Nah gara-gara diperhal ulama kawin niati nafsu, niati sunah rasul. Lah ya sunah rasul gak zina, sunah rasul gak jelalatan. Maksud sunah rasul itu kan yo urung kawin ora jelalatan. Lah saiki piye wong ora. Lah saiki repot ora kawin jelalatan, bar kawin jelalatan. Terus sunah rasul ning ndi ya? Kan tetep lho, tujuannya kawin kan aku tulis basar, kamu gak jelalatan. Gak kawin jelalatan, bar kawin jelalatan itu sunah rasul ning ndi? Jadi wong saiki kacau kabeh. Dolan ada gak jelas. Darane mustahil itu kacau darane. Lha sing sunah rasul apa nih maksudnya? Sekedar kumpul bojo sunah rasul apa dengan kawin itu gak jelalatan? Gak jelalatan, tapi apa jelalatan sunah rasul ning ndi? Kena wong Arab malah ngerene pas tuwak lah sik jelalatan. Wah, pelatihan seksual pas tuwak gak wong Arab. Betul. Lah iku malah sunah rasul di bojo pelatihan seksualnya pas tuwak itu malah sunah rasul nomor piro malah kurang ajar meneh ora ono sunah rasul blas kan. Paham ya? Jadi asli keng opo ngeten iki. Dadi ya jujur mawon pangeran. Dadi wong iku ninggal kumpul wong wedok sedina sungi ra kuat poso ge oleh angsal langgar bengi oleh. Nah iki terus apa jujurne alima wa anakum kuntum tahtanuna anfusakum. Alima pirsa sapa wa anakum sak temene sira kabeh kuntum tahtanuna nyanati sira kabeh anfusakum. Bil jima' lailatul siyam. Wa qad adzalika Umar wa ghairi wa tadari ilan nabi fataba alaikum. Di sahabat riyen ku engke Gusti. Jadi nak poso itu rina wengi ra ngumpuli bojone. Anggap suasana ibadah. Jadi gak bojo-bojone. Tapi tetep ae do khianat teger bengi kumpul bojone. Lah sesuk kan merasa berat. Hari Nabi, gua poso-poso kok bengi-bengi ngumpuli bojo kula. Wa tadaru ilan nabi fataba alaikum. Mongko berarti sapa alaikum ngatas sira kabeh wa falanya pura sapa wa angkum sing sira kabeh. Jadi menyangkut penghalusan ulama Kang Romanto, Kang niki sing kecelakaan wae termasuk menyangkut duit. Santri ora oleh kedunya. Kedunya niku kok Yahudi kok Nasrani. Kalau ngono ora kedunya tenan, tapi ora berjuang tenan ora ada duit. Padahal piye hukum dasar berjuang wajah itu tetap diamalikum wan wasikum. Dadi gak iso menghindari unsur amal gak iso. Tapi dari unsur anfus ora iso lho kok kiai ngulangkan waktu nggo mulang, sampean ngulangno waktu nggo jamaah. Artinya dasar jihad itu gak iso dari amal dan anfus. Tapi gara-gara kira kita terlalu panjang di doktrin kiai-kiai, ojo seneng dunia, ojo seneng apa. Dia akibat ra duit tenan. Dia akibat ra jihad tenan. Leroni saya ketika jadi kiai gak kuat nglarang tenan, kena pilkada duit tenan. Ya kan repot. Tadi terus kacauan gitu tadi. Jadi itu termasuk istihad si blunder. Jadi malah terus wonten istihad itu diulang. Atas ulama angkatannya Abdul Ala Al-Maududi, angkatannya Kisah Hal, angkatannya ulama-ulama ini kan mulai ngulang istihad malam. Agar sing sifatnya muktadul hal kondisional istihad dirubah terus. Kata zaman Ibnu Khaldun, beliau sejarawan. Bareng roh anggar fenomena khalifah kok gak bener, dia gak pro khalifah. Bareng wayai kejahatan ini Timur Leng gak ngawur teman. Siti Sunani ulama. Di Timur Leng itu pembunuh kelas wahid. Sebagaimana Tuhan hanya satu. Rojo kudu musik itu, jadi rojo muslim dia dipatahin benar. Tapi dia ini tetap aja di penasihat ulama. Ngajak ulama satu sejak wiridan bareng-bareng itu tetap bantai uang jenis Timur Leng. Ini pas sampai damai, ini mau termasuk manfaatnya jasa Ibnu Khaldun. Kan nasihatinya.
Jadi ini kan Romanto. Jadi menyangkut duit uang itu punya harta tahta wanita. Itu karena kita lama mengalami penghalusan. Kalau santri misalnya, aduh kok fitnah uang itu. Kadang itu resikonya kadang malah gay, seneng bodoh saja jenis. Kadang orang untuk bujuk tenan, saya ngatur ngerti itu lah. Jadi kan, itu ya resiko lah bodoh. Gara-gara didoktrin gak seneng dunia, yuk kira tenan, dia resiko berjuang tenan. Ya bodoh, kon gedeng tahta. Neng kampung RT ora, bareng GKTP bingung tenan ngadepi RT, mergo ora oleh rata tahta ya kebablas. Iku apa artinya apa-apa nak berlebihan resikone dhuwur. Padha wong wedok ora payu kawin tenan, utawa kawin payu wong sak entuke. Jadi hal-hal yang berlebihan itu repot. Mengenai kudu balik teng kitab buah. Jadi kita kudu balik kitab buah kan. Dari balik kitab buah misalnya contoh paling gampang itu kamu sebagai karuan cara Allah wajah itu biamaliku manfusiku jelas Allah nglibatno unsur anwal, yang nglibatno unsur anfus. Gak usah munafik podo. Cara Allah zina linas subuh syawat nanisa. Artinya untuk meninggalkan zina, tabi'ah manusia butuh nikah. Ya wis nikah, niati ninggal zina. Tahta nggih ngoten. Wis dadi tradisi dunia, tanpa kekuasaan itu gak berjalan hidup mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat. Berarti riyen ulama ya ora iso dari hal gitu, mulai zaman Khalifah Ma'mun sampai zaman Timur Leng sampai zaman Soeharto sampai. Tapi seneng telu-telune ya keliru. Kok iku dunya, ora seneng ya keliru. Dadi tengah tapi yang penting ojo melarat temen aja sing temen dengan ya. Dengan misalnya nak Sam Mustafa sugih sira. Diukur lah, ukur dengan itu diukur. Nasa aku sepiro. Dia ukuran dewi-dewi, tapi jelas nak 6 menit lah, suatu sampai. Mereka peta mesti ke, napa mesti melon. Ini kalau cerita menyangkut tahta ini sing real, ngono Mas Pur menangi zaman Bali Mas. Nah, kula menangi guru-guru kula. Niki sampean waos teng surat Rum, kebetulan surat itu terkenal. Hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim saya ikun fi bid'i sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun. Eling surat Rum. Jadi dulu zaman Rasulullah sederenge hijrah. Niku kekuatan besar di dunia itu kan Romawi sama Persia. Romawi itu ahli kitab, Nasrani. Persia itu gak ahli kitab. Majusi, pokoknya gak ahli. Lah umat Islam itu urung dadi singgasana, urung dadi satu power, satu kekuatan. Kere kaman. Paham Mustafa, terutama wong koyo kowe nek Romanto iki cek rada paham, meneh Mas Pur kan Lukman. Buareng perang, Rom mbek Faris iku menang Faris. Rom keok, mulane cara Quran guli batir Rom keok. Rom keok wong mukmin susah. Mergo Mekah musyrik Arab terus ngene. Mak kancam keok. Wong Rom ahli kitab, kowe ngeklaim duwe kitab. Zaman iku Nabi wis suwi teng Mekah wis nunjukno nek di kitab Quran. Jadi kita sing ora ahli kitab, ya iso ngalahno kowe. Mulane Kanjeng Nabi susah ra karuan. Fi bid isinin, kalah sampai periode 8 tahun. Terus lillahil amru min qablu wa min ba'du, kabeh urusane Allah. Terus wa yauma idzi yafrahul mu'minun, engko nak Rom menang meneh ning Faris. Iku wong mukmin bunga. Mergo Rom ahli kitab, Faris umat Islam juga ahli kitab. Padahal ahli kitab Rom Kristen. Iku artinya apa Mustafa? Urip. Iku ora iso ngindari kekuatan kutub ora iso. Diriyen wonten niki Romawi niki Persia. Wong Islam kok cilik teng mriki. Kemungkinane namung kalih pro Rom apa pro Faris. Lah Rom niku duwe kesamaan ahli kitab. Niki napa? Faris. Weru ahli kitab ini bodoh kafir, artinya bodoh kafir. Nah itu zaman panjenengane Basim Asy'ari cerita tentang murid-muridnya. Ketika jadi ayat iki kok perasaan gue Indonesia aku gak iso menang di Jepang. Tapi tetap sebenarnya Jepang ono sing ngalahno terus sing Indonesia seneng. Mbok sebuti inti nanti jaya beliau pokoknya perasaan ngono. Jadi dalam sejarah Indonesia ora gak iso ngalahno Jepang. Jepang tentarane kuat, teknologinya itu. Jepang kalah be sekutu. Tapi ketika Jepang kalah be sekutu, Indonesia bunga tenan, bunga untung. Jadi artinya mungkin Kang Fuadin ya dalam sebuah permainan kowe ra menang tapi untung. Indonesia itu nggak iso ngusir Jepang, bener sakit. Sing iso ngusir Jepang sekutu, tapi Indonesia untung. Dulu ya gitu. Jadi saat Rom menang ning Faris, wong men untung. Mergo padha-padha ana citran ahli kitab luwe
luwe apik. Jadi itu jenenge tahta gak iso apa dihindari. Jadi padahal ini dalam konteks wong men melok perang. Kita belum menjadi satu kekuatan, belum ora melok-melok blas. Paham ya sampean kok waca malih teng surat Rum. Jadi sampean waca teng surat Rum ini pancen ngaji ilmiah, kadung ngaji ilmiah sampean delok juz 21. Alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi hum min ba'di walabihim saglibun fi bitis ini lillahi amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahu mu'minun. Dadi rom sing menang kok wong mukmin sing bunga. Apa hubungane? Nggih hubungane niku. Jadi ben ora mopo ngamen urip ku ben aturan, hitung-hitungan. Hitung-hitungan tapi juga krono politik kan jadi ilmiah. Jadi kalau nanti kepentingan. Ngono Mas, krono badi ya pas-pas ya politik ini. Di pas-pas ya kasus. Nomor piro nek surat Rum? 270. Nek 270 nomornya bener-bener. Ya piro? Apa suwi ini? Quran ngaji. Wah, aku sangat melotot lho. Kamu piro Armando? Mau ketemu surat Rum. 293 kan kula. Jus likur aja sih. Pokoknya surat Rum. Mun ya, tak wacana ya. Surat Rum jusnya selikur, sausnya surat Ankabut. Terus yang virus mau tempat nak misalnya gak bisa. Nah kalau mari kitabnya aneh ya, kitab cetakan virus yang virus itu berapa murah tapi jelas. Tanggal 5.000. Mun ya. Yang kalau waca huli batir rum ya. Pokoknya intinya nih rom nih sekelirin ilmu nih rom ahli kitab Faris orang ahli kitab. Lah tapi ahli kitab rom Nasrani itu Kristen. Orang Islam ahli kitab ya Islam dua nama Quran. Cuma ada kesamaan podo-podo dua kitab. Nah kuncinya nih kurian huli batir rum. Wahum terom ahlul kitab ahli kitab. Walabat ngalahno ing rom sopo Farisu tentara Faris. Wale sulan orang no sopo Faris ahla kitab bal ya abudunal awsan balik utai wong ahli Faris nyembah berhala. Fa fariha mongko bunga sopo kufaru Mekah bidzalika kelawan bola bati Faris. Wong Mekah bunga Faris menang mergo dianggap koncone menang. Wa qaulul lil muslimin padahal wong Mekah mek Kanjeng Nabi padha-padha ora perang ya padha-padha ora duwe kekuasaan. Fa fariha kufaru Mekah bidzalika wa qaulul lil muslimin nahnu naghlibukum utai kita bakal ngalahno kowe kabeh kama walabat Faris artinya ngeten intine nggih dadi mulai riyen nganti saniki ora iso ngedari cerita kubu-kubuan dadi tetep atus Timur Tengah iku saged ngitung apike kancaran Amerika apa Soviet lha mulai riyen ngoten dadi sing ora melok-melok lae akhirnya tetep melok iki wong Islam dereng gak ada daulah wong tesih teng Mekah Nabi yo ndek pasukan. Tapi gara-gara menang Faris, ngomong nyembah berhala iso ngenyek Nabi. Mas, iku lho delok kacang keok padha-padha ahli kitab. Jadi mulai riyen ngoten niku sana. Jadi misalnya kemenangan sih ya, lho Pak Kaji menang, Kaji seneng kabeh kan gitu kan. Jadi psikologi ngoten niku wonten mulai riyen. Lha iku termasuk kesalahan sistem pesantren kamu Mustafa ya. Kita ini didoktrin berlebihan dalam sufi, ngindari ilmu Quran. Padahal ilmu Quran ini ngaten iki kadang-kadang bakas tahta, efek dari tahta, efek daripada perempuan. Tapi wong pendidikan pesantren kita sing terlalu kiai ini kelunuk kan repot sama Fadil. Manten kadang faktornya yang ini rapati ngalim bareng kok. Jadi terus dokter wong berlebihan kon bodho itu penting tenan. Santri ini Joko tua tenan. Bareng kok bojo santuy tenan kepaksa. Artinya akibat itu kan enggak karena didikan sufi sebetulnya kecelakaan ilmiah saja deh. Kedua kali kok gede dunya kere tenan. Bareng wae nganti nyai posisine reso sudah kok tenan. Mosok nyai nganti mati posisine mek disodakoi ya gak reputasi kan posisi disodakoi kan. Ya piye cara Nabi kan karuan aliyadil ulya atau aliyadis sufla. Piye posisi wong ngekeki tetep dihukumi luwih apik kan.
Tapi gara-gara kekerenan kan mati posisi dikei kan reputasi apa? Kudu kan kudu. Mulane kula niki nom mesti istihad terus karo manut. Piye ngalkulasi urip sing nganggo santri yo maslahat tapi yo ora ado kok ilmu, yo ora ado kok pangeran, tapi yo ora ado kok donya nemen-nemen. Kok repot. Lah nek dadi wali tenan sebut karo manut seneng Allah tok, gak masalah. Artinya kan terus wali tenan kan. Gedeng dunia, gedeng tahta, gedeng wanita wali. Yo tetep ra wali kan repot. Nyatri suwe nih, udah meni satri kan repot. Aduh kerek sudah elek. Lah repot terus. Utawa bareng selamat kaum itu isunya setengah dukun. Bodoh aja. Juga gara-gara sempat rati duit terus setengah dukun. Jadi intinya nggak tanda kemana. Jadi sebetulnya zaman Nabi itu sudah ada peta-peta. Di Rom Faris dua kekuatan besar. Nak menang Rom, wong Islam seneng. Menang Faris, wong kafir Mekah seneng. Saat ini gini ngoten. Peta ini gini ngoten. Nak menang si A dia akibat si B dia akibat. Komunitasnya gue punya akibat. Suaka terus. Ini gimana itu? Sampai belum butuh itu. Sekarang ada orang ngono, dia menaik ngono. Ini mati ya, udah. Mungkin kalau terus nang ini gue perbandingan mawon kan. Wah 6 bulan nih gini sawah khatam. Mau sing ngerapain ngaji semen berai bukan bisa pamit. Nah, sing pulau pamit. Kalau sesuk, kalau berai berarti malam. Biro, sesuk berai. Akad Senin Selasa kalau berai bang. Jadi mulai sesuk ngantos malam Selasa kalau berai. Malam Rebo ngaji. Malam Rebo nggak semali. Hunna libasulakum wa antum libasulun fataba alaikum afan. Fal ana moko ing dalam saiki basiruhunna waqtahu maka tabaqa lakum lan golek yo apa sing ditentokno Allah ning sira kabeh. Wa qulu wasrafu hatta tabayyana sing jelas lakum wal khaitul abyadu min khaitil aswadi min al-fajr. Sumatimu mongko nuli nyempurnane sira kabeh asyama ing poso ilal laili marimun wala tubasiruhunna. Aja ngumpuli sira kabeh ing nisa wa antum akifuna fil masajid. Ya kenekatan. Wah orang Arab itu, ini masjid lah itu tetap aja pas tua melakukan pelecehan seksual. Jadi pangeran, oh jemu basara wa antum akifuna fil masajid. Itu kan tilka hududuwa itu batas-batas Allah fala taqrabuha. Kadzalika yubayyinu wa ayati linnasi la'allahum yattaqun. Wala taqulu jumangan sira kabeh amalakum bainakum bil batil. Ki jumangan dunya kelawan batil. Wis batil wa tudlu biya ila hukam. Lan aja numibakno sira kabeh biya kelawan amal ilal hukam. Ki jumangan perkara batil krana menang ning pengadilan, ngandalo hukam. Jadi mulai riyen nggih wonten menang-menangan ning pengadilan tapi hakikate tetep menang bil batil ila hukam. Ditakulu fariqom min amwalin nas supaya iso mangan sira kabeh fariqon ing kelompok min amwalin nas bil ismi. Wa antum khalidi sira kabeh ku ta'ala. Jadi yayasan yatim piatu ben iso mangan krana yayasan iku. Biasane saiki repot. Nggih yayasan yatim piatu kadang ben iso mangan. Nggih pondok ben iso ngajono proposal repot urip saiki kacau. Gadi pondok ya berjuang tenan, nak pondok digo alat proposal. Yayasan ki ngoten iso repot. Lah tapi misalnya wong kok suci kabeh, ora ono yayasan tenan. Jadi repot. Mulane nak Mustafa ngeluh misalnya wonten pondok saiki bayar larang, ini pondok ra bayar larang ora berdiri tenan. Lah kowe gedhe nggih pondok ora ono pondok tenan, tapi lan di ora ono tenan apa ono rada kecewa sithik-sithik. Lho pilihane sih kurang dunya wis. Sembarar ning mati wis khotimah repot-repot. Litakul fariqom amwalina sibil isu antum taram. Ya saluna ka anil ahillah takok semua ngake ka Isra Muhammad anil ahillah sing fuksine tanggalan. Wong Arab itu niki 5 tabdu dagi kotar. Kena apa tanggalan pertelo apa hilal dagi kotar hali cilik. 5 krono apa tabdu pertelo apa hilal dagi kotar hali cilik. Cuma tadi dimongkon ditambah-tambah apa hilal. Hatta tamtal ya sehingga kebek apa hilal nuron apane. Cuma tahu dimongkon dibali apa hilal gak mabadat. Wala takunu lan ora ana hilal ala halatin wahidah kasamsi. Ini tak bulan kita cilik suwe-suwe gede. Orang menisan bedino muncul kok srengenge gede terus wong Arab. Orang roh, sini tanggalan orang terus kul dia mawaki tulinas. Kul minta apa siro Muhammad dia di hidal mawaki itu biro-biro ngeke waktu linasi maring manusia. Wal haji lan haji. Wale salan orang nopo alfiru, apa keapian. Ibu bian tak tuju ida. Kelan yang tonakani siro kabeng biro-biro omah mingguria sanging guri-gurine buyut fil ikhram. Biantang kubu minana koban tadkhuluna min dua takhrujuna wa tatrukul bab. Wa kanu yaf'aluna dzalika wa samuna birrun walakinnal birra man ittaqa. Tapi itu wong sing apik wong sing takwa. Waktu buyuta min ababiya kene kani betuwa sangka lawani. Fattaqwa ala alakum tafusu.
Walama sudah semasane den cegah sapa nabi anin beti sing betu amal Hudaybiyah. Ing tahun Hudaybiyah itu tahun terakhir nabi haji. Sederenge 3 tahun denge kapundhut. Wasolah halan dami sapa nabi al-kufar ing pira-pira kafir ala ya uda al-amal qabil wa yukhillu lan nyepekno sapa kufar lan karo nabi Makkah salah sataya. Jadi santri iku keliru ning ngene lho karo mantan. Ilmu tareh iku marir karo Ahmad. Ilmu tareh iku mau dipek sitok-tok. Pada akhirnya iku nabi menang. Niku kekeliruan besar. Mboten santri ketok kadang kiai kula balin malih ya. Di santri itu belajar dari Quran hadis itu hanya ngambil kesimpulan pada akhirnya nabi itu menang. Tapi gak menghormati prosesnya sejarah. Nah proses iso ngene Mustafa. Misalnya proses kayak tadi zaman nabi teng Mekah. Itu beliau punya status darani ahli kitab kok di Quran. Wong kafir Mekah nyembah autan darani orang ahli kitab. Nah dengan sendiri wong kafir Mekah secara psikologis lebih dekat dengan kekuatan sing jenenge tentara Persia. Nabi dekat dengan tentara. Orang Kristen dianggap ahli kitab. Sebetulnya Nabi kalian ahli kitab mboten cocok muga kitabe sitok Injil, sitok Nabi, sitok Kristen, sitok. Tapi ada satu kesamaan podo-podo ahli kitab. Ya sama riasa nggih ngoten karo mantor. Kados niki foto ya, ini mumpung kita baca langsung ya. Artinya ini biar kamu tidak mencurigai saya sekuler atau saya berpikiran modern. Nah, ini ada kitabnya. Zaman Nabi Sulhul Hudaybiyah nganti ono perdamaian berarti wonten 2 kubu. Paham Mas Bro? Ini yang tidak diketahui santri-santri senengane pokoknya akhirnya Nabi menang. Jadi dipikir sakniki ngeten Sulhul Hudaybiyah jenenge perdamaian. Perdamaian berarti ki ono pihake Nabi, ono pihake Abi Sufyan iku kufarum Mekah. Jenenge ono perdamaian ra ono perundingan. Perundingan iku ning ndi wae intine menghormati satu sama lain. Termasuk akhirnya Nabi menghormati ya wis, nak kowe keberatan aku haji saiki, aku haji tahun ngarep. Nabi Sufyan oke, kowe haji tahun ngarep, tapi aja go senjata, aja go pasukan. Iku yang Mekah tak oleh mau 3 dino. Dan Nabi setuju. Intinya begini, betapa yang jenenge pemimpin Islam lain tetap ono perdamaian mbek wong kafir, mbek wong Kristen. Dan karena ini sifatnya jenis perundingan, ya ono saling ngalai. Akhirnya Nabi wis Hudaybiyah wis ning gone batas akhir ape masuk Mekah. Ada mlaku kompetisi ayo kersa tenan kudu menghormati perundingan. Tapi santri roe kan akhirnya pokoknya menang. Kemudian Mustafa bareng akhirnya penting menang. Jadi gak menghormati betapa dalam hidup ini prosesnya nganti ngoten iku. Panceritane kan ngeten Nabi ngersano haji. Berhubung Nabi saking Madinah wis ketok kaya raya pasukane akeh, tangkapane ahli Mekah iki Muhammad tapi bales denda. Mulane Abi Sufyan ngutus utusan wis saiki papak ning luar kota. Jadi mulai riyen jen sae. Pemimpin Mekah kados Kanjeng Nabi Abi Sufyan itu sae. Jadi mulai riyen dua teori boleh, jangan sampai perang di dalam daerah boleh. Nanti kan takut perempuan sama anak-anak juga. Jadi kalau mau angkat musuh mesti di luar kota. Jadi misalnya Indonesia ini perang. Itu misalnya perang di Malaysia di papak nang barat ono ora perang ajur-ajuran mlebu negara. Di mulai riyen nak perang mesti di papak nang luar kota. Mulane kula bolak-balik ngomongin Mustafa, terutama santri kok kowe lunak-lunak. Dadi kudu jelas. Dadi maca sejarah itu sing detek. Memang akhirnya Nabi menang tapi ya wajar Nabi saat perang. Jadi zaman Nabi perang Ahzab. Itu kan kersane Nabi kan pasukan Ahzab di papak teng Medina. Rata-rata sahabat ampun kan di papak teng Yabu. Akhirnya kan Nabi nurut terus di papak teng luar Medina. Ya sama ini Abu Sufyan ketika melihat gelagat umat Islam ke pasukan kapan gitu papak teng Hudaybiyah. Kharijah Makkah. Terus ngono ono berunding. Nah ini yang perlu sampean pikir betapa dalam proses ketokohan ini ada kecewa haji rasido. Terus ono perundingan. Lah perundingan yang ngalahin Nabi tahun itu rasido haji kondur, ngalahin Abi Sufyan membiarkan Mekah tahun depan 3 hari untuk Nabi. Paham gitu? Jadi tidak sulit. Terus kok dagang lah kamu Mustafa ya? Wong sholat jadi buwe wong ra sholat. Nek urip itu semacam-macam. Wong Islam, kalau ditonggo, tahu taklek kula. Masudin nang ndang kula niku Din. Kula niku buruhe Cina. Tugas kula niku ngeter anake sekolah gereja. Hukumnya seputih, terus kena urip wis. Iya, ya ada. Enggak terus wingi kula awalan ngaji nanti cerita ono santri itu di gereja Cina. Setahun itu orang stres, bareng ditugas nongol gue BTS ada majikan gitu gue no. Lega artinya mulane Kang Trio, kulo itu jadi ulama itu serasa sombong. Karena ada sisi-sisi kehidupan yang ulama itu tidak bisa berkutik, ya urusan urip. Gimana? Mulane kiai sombong niru-niru kiai cara kulo. Soalnya aku tak fatwa nih gak nurut kafir, urusan urip urusan fatwa toh, ya urusan urip barang. Nah itu urip ora terima guru hitam sama guru Cina kelakon.
Buru wong kafir ono apa? Kelakon. Kok kasus ngoten-ngoten niku. Juga muslimun tas ayatil kafir kan? Piye bisa sampean bayangno perasaan atas nama nasib sampean buru wong Cina untuk diri ngoten. Kon ngetro anak sampean ning anake ning gereja. Krungu haleluya ora tangisan. Bapak gue. Terus jawab piye Ustaz? Muni salah satu di gue Cina. Minta mana jadi enggak tahu dia kirim mesti jawab sampean. Ora iso serahkan nek seruput. Iya, jadi nak maca tarikh sing menisan aja apa. Maca akhire tok. Pokoke penting akhire Nabi menang cangkemmu, menang bertutur tahun ya suwe. Wala masudani beti amal Hudaybiyah wa sholaha lan damai sapa Nabi al-Kufar. Sholahan berdamai, perundingan. Ala yauden to bali sapa Nabi al-amal qabil ing taun ngarep. Khilulan ngosongno sapa kufar wa krana Nabi Makkah salah satu ayam. Jadi Nabi ngalah kersa kondur gak sido haji tahun itu. Paham ya? Jadi ngalahin Nabi seperti buatan sias haji tahun itu, ngalahin wong kafir tahun depan Mekah dikosongkan 3 hari. Pada jalan persiapan sopan Nabi umratul qadha wa khofu lan kuatir sopo sahabat Allah tafia yen to ora nuhuri sopo Quraisy wong Quraisy wa yuqatilu lan merangi sopo Quraisy ing Nabi wa karihal muslimun kita lahum fil haram. Tapi jenenge perjanjian mbek Musa curiga ki ono. Kan syaratnya Nabi tahun ngarep haji ora oleh gawa senjata. Lah pikiran wong Islam enak wong kafir gak Nabi, mungkin jenengan pasuk tanah haram dibantai. Lah bantai ne wong kafir enak ae mergo wong Islam mesti ra seneng perang ning tanah haram. Jadi kan teorinya kan ketika misalnya Nabi situ tenang haji terus dibantai wong kafir agak berkutik. Mergo Nabi tetap akan pegang etika enggak boleh perang di tanah haram. Wong kafir tetap ora pegang etika wong kafir. Jadi wong Islam curiga. Dan nyatanya Nabi tetap purun. Artinya tetap cara kaduan dalam seudan cara katanya Nabi orang ngono. Jadi kan wa karihal muslimun kita lahum fil haram wal ihram wasyaril haram. Jadi nak wong Islam iki asline rapati srek. Tapi berhubung keputusannya Nabi ya nurut mau. Tapi Nabi tenan lalar keajaiban Fatul Mekah. Nah cara Nabi ya repot. Mana ono kiai nakalan. Nabi Muhammad itu nakalan. Kok iso? Nah dia tawakal di zaman Jibril, kiri tawakal terus di zaman cangkemmu. Jadi kiai, aku nak ditegur Nabi tawakal rapati nurut. Tapi ya, Nabi nak tawakal itu mesti kan di Jibril. Lah kan enggak. Jadi ya, kiai nakal aku betul. Ini kayak kisah ini memang betul. Jadi zaman sampai tak cerita nih. Kiai paling tua segi kiai ini gitu orang. Cuma untungnya kiai itu rapati alim, ngalim pulau. Jadi dia kulo kok orang ngamuk maksudnya kulo ngerti, kulo nu tiang ngalim niki mboten usah sombong ya kulo cerita. Sing maca sejarah. Zaman Rasulullah Hudaybiyah ora kabeh sahabat ayo protes. Wong sebagian perjanjiannya kan mat ana wong Mekah masuk Islam itu balen. Dan orang Islam masuk kafir oleh ora usah dibalen. Kan perjanjiannya kabeh kan merugikan umat Islam sampai umat. Jadi kan Nabi napa mboten sampai saking jagale Sayyidina Umar takok jadi anu Nabi nopo boten. Alas Nabi hakin magum fil batil. Kita ini kan benar mereka salah. Mbok perang mesti menangi kan Nabi. Allah Maha. Ndak mat. Terus nulis perjanjian min Muhammadin Rasulullah. Jadi Nabi sebut, "Mak, lah anak aku ngakoni ki Rasulullah agak perang." Hapus Mak, ono Rasulullah barang. Sayyidina Ali kan gabus boten purun kan keberatan. Tulisan Rasulullah. Terus karo kanjeng Nabi dudono li aku tulisane tidak. Jadi Nabi menyang iso maca. Dia hapus di Rasulullah terus tulis Muhammad bin Abdillah. Itu ruwet. Artinya ngeten bener kiai itu, tapi sebetulnya saat itu juga Nabi wis dikei tafsir ning Jibril satu rupiah tahun ngarep ana keajaiban Fathu Mekah tambah berdarah. Bener kiai itu mau. Jadi kula ora kiai itu ora pati janggal. Lha tenan pancen kok Nabi perang azab Badar pancen wis tenan wis Jibril. Jadi kawal tenan jadi Jibril. Jadi kiai gue, aku ibu, yang tawakal juga. Aku gak mati tawakal, aku gila sakit. Kalau ada yang jamin, nen tulangan kalah tentang aku. Akhir-akhir gak masuk akal artinya. Dia orang keliru teman-teman artinya zaman Nabi sahabat dia protes. Zaman Nabi ya Umar lah protes. Tentang keputusan Nabi itu protes. Tentang tarik-tarik apa dari Umar lah janggal. Ya Rasulullah kok ngeten kan juga. Jadi saat itu pun orang kiai kuda, Umar pun apa? Janggal. Jadi gak masalah, biasa ya.
Cuma kurang ajar gitu, tetep aja kurang ajar. Ya muset tuh kan. Oh kalau nanti dijamin. Orang Nabi tahu tawakal tahu jaminan sering. Zaman Mekah, nah zaman Mekah tahu saya diusir lagi tiba Jibril kan artinya pas diusir kan terus tiba apa? Jibril. Zaman Nabi diusir ke Mekah tiba Jibril tahu saya diusir lah. Artinya pas metu kan ketemu Jibril. Jadi kayak itu ya sesama doang. Tapi ceritanya Nabi nakalan. Nah dalam mengkot temurun apa ngene wae tilu bisa bilillah lan merangi sira kabeh perang berjuang bisa bilillah. Alladzina yuqatilunakum ning wong akeh sing merangi kowe wala ta'ala dojo miwati batas. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Lan kowe diperangi ya perang, tapi saiki nyatane urung diperangi ya justru perang. Jadi sahabat kuatire kan ngeten, mungkin nak jenengan haji ya Rasulullah teng Mekah terus dibantai. Jenengan ra oleh nggawa ya, padahal dibantai kita apa males jelas keberatan. Kok kita itu dua etika gak perang fil haram. Kita gak dua etika gak perang fil haram. Berjawab ya Allah ya jongono. Kowe perang ning nggone wong sing merangi. Lah saiki urung kenyataan, urung kasunyatan wong Mekah merangi. Ora usah kuwatir berlebihan. Engko karwane nek diperangi ya perang. Maksudnya iku engko karwane nek diperangi ya perang ngoten. Ya ayat iki jawabe. Lah nek diperangi ya ora perang ya kaji tenan. Waktu lurum lan merangi sira kabeh sakit tu kapane metuki sira kabeh wa akhrijuhum min haitsu akhrajuhum wal fitnatu te fitnah ay syirku minhum wa asaddu minal qatl. Fitnah artinya sirik perilaku wa asaddu minal qatl lahum fil haram wala tuqatiluhum dal masjidil haram hatta yuqatiluhum. Ojo perang ning Masjidil Haram sehingga mereka merangi ning Masjidil Haram. Fa in qataluhum faqtuluhum. Tapi nek ning Masjidil Haram lah mereka ngajak perang ya perang. Kadari kau temungkon-mungkon perang du jazaul kafirin. Fa in tahu. Nah nalikane mendo sapa ngake anil kufri wastamu fa inna wa ghafurur rahim. Wa qatiluhum lan merangi sira kabeh hatta takuna sehingga ora ana apa fitnah wa yakuna lan ana apa dinutin lillah. Fa in tahu fala udwana illa ala zalimin. Nalikane wis apa jenis mari sampai sirik falau buana ila alat ini. Jadi dia nak iku kang rufatin nanti sampean mas pur nak nyai ku beda nak ilmu nih nyai nggak mulai tepat ilmu nyai nggak ilmu adat terus ilmu adat itu baru mantap ada deh kiai sing rasuka mesti fatwa cung just seneng dunia mus ngerti lah generasi kuwere kira tenang nanti mati jadi terus naik pasang ya bodoh cung just seneng ngomong itu santri ini Joko tua tenang barang mus mendesak ya kami nak tua tenang lalu di ilmu nih, nak nyai di ilmu nih, itu sunnah rasul, itu tenang. Sunnah rasul maksudnya rajilalatan. Ini kok kami ini, itu dipikir tadi di hati. Wes kami tetap jelalatan, tetap sunnah rasul kan? Semuanya ngaji kok nggak serat, pasus dah. Wah aku nadinu lillah, ini tahu para dua anak ilah rasul ini. Asyarul haram, mutai syarul haram bisaril haram. Jadi ulang haram diwales kelan ulang haram. Artinya nak mereka menghormati syarul haram, ya kita menghormati syaril haram. Kalau mereka ndak ya ndak. Wal hurmatu te pira-pira kehormatan kisosun ono kisos ono hitungane. Artinya ngeten nggih. Kalau orang musyrik menghormati syaril haram ya kita menghormati. Kalau mereka ndak ya ndak karena semua penghormatan ono hitungane. Artinya ono hitungane kalau mereka tidak melanggar ya kita tidak boleh melanggar. Kalau mereka melanggar ya kita boleh melanggar. Yuk tasubi misliha idan tuhikat. Paham ya? Jadi orang hitungane. Jadi wong nabok oleh ditabok, tapi orang nabok kok tabok ora oleh. Jadi pada wong mukmin kan kuatir. Nanti kalau pas haji diserang wong musyrik. Jare apa ya aja ngono. Nek karuan diserang ya kowe oleh nyerang. Saiki wong nyatane wong diserang ya wis ora usah mbok pikir. Faman tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaihi. Mulane rata-rata ulama Jawa mboten setuju model Laskar Jihad mboten setuju. Kita itu ora ono bukti diusir saka negara. Jadi kita ini belum punya bukti diusir karena sholat, karena di masjid. Sebab itu kita ora oleh ngusir wong kafir. Mergo wong kafir sing oleh diusir kan wa akhrijuhum ya min haitsu akhrajukum nil wa akhrijuhum ya min haitsu akhrajukum. Kamu mengusir mereka ya karena mereka mengusir kamu kan ngoten wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Paham ya tengah ya. Berarti waktu luhum ya gitu semua. Jadi fa'in qatalukum kan wonten syarat itu cara nahwu fa'in qatalukum ya fa kalau mereka merangi kamu ya perangi. Nah mereka tidak merangi Anda.
Paham ya? Jadi rata-rata ulama Jawa mulai zaman Basim Asy'ari sampai saat ini rata-rata betul setuju perang. Lalu nak wong khusus sah mas berperang karena mereka memang mubasyarah perang. Tiang Amboni, ini memang yang mubasyarah perang gitu. Nah misalnya ngeten, tapi orang nganggo teori ijtihad misalnya. Tapi kalau umat Islam Jawa tidak datang ke sana, umat Islam di sana, orang Kristen di sana itu nggih kualan, orang umat Islam di sana kualan. Kabeh barang nak nganggo ikhtiar akal iku ya iso dibalekno mbek akal. Digale terus ngeten. Gara-gara pasukan Jawa teko ning Poso ning ngene Ambon misale. Wong Kristen ya sana kan wong ndok tenan. Padha-padha alasane nekakno. Paham Mustafa ya mulane tipikal wong kok sampeyan kudu akeh belajar kok tokoh-tokoh sing basaro. Mergo nek istihad kudu digale ngeten zaman wong Cina minoritas diperkosa diusir. Alasannya Cina itu kafir, minoritas. Mungkin yang Jawa sampean menang Romanto, mungkin orang Islam ayo. Tapi kau yang mikir, teng timur riyen termasuk Indonesia, zaman termasuk Indonesia. Ini orang Islam itu ada. Tenggene Ambon yang Islam itu ada dan mereka minoritas. Ketika ngerti saudara nih Kristen disiksa di Indonesia, balasnya saudara kita di sana sing di balas kalau ada konco tenggene pundi Irian Jaya. Wah ini pondoknya masuk Al-Kaf. Pondok itu hukum tenan, rame-rame dengan Islam bisa jadi duduk tenan. Mereka ini tidak ini kunci Inggris. Jadi nak istihad itu saya hati-hati. Ke istihad itu menyangkut sensitif. Oh coba urusan menang. Kau lah yang mikir nafsu semua. Misalnya jangan-jangan aku gendel Cina ning Jawa karena aku Islam kono kafir apa karena aku balane akeh kono kafir iku kudu ukur. Ku nang krono ke balan akeh. Artinya ketika gak balan akeh rawani tenan. Jadi kita wani karena kekuatan iman atau kekuatan di kanca akeh. Jangan-jangan karena ngerasa kanca akeh. Artinya saat kita di Ambon atau di Maluku atau di Irian Jaya saat kita minoritas gak wani. Jadi tidak semua itu repot. Itu menyangkut istihad ngoten itu repot. Mana misalnya wonten kiai karo mantan jenengan niku sing wong kecukupan, kula ya wong kecukupan. Nak fatwa kok juraan, kula sering matur ngeten nek putrane Mbah Mun. Gus nak fatwa kok juraan. Uripku riyen. Mesti juraan piye? Misalnya sampean kiai pepe nasib mampir atau bure Cina, wong Islam sampai bure Cina kan sering kiai muka Islam ya wala yulale. Ora aku fatwa uraan. Wong Islam jemaah bure Cina wakaf. Jadi lho fatwa kadang uraan hanya karena kondisi sosialnya lebih baik. Kamu gale aku ora anak ngomong Mustafa santri sing mulya sampai guru ora salat. Nek kena urip sampe sering kan di kontrak wong ora salat. Kok dari gitu sakit mawon kan? Itu jenis fatwa uraan. Jadi fatwa sing sensitif, fatwa repot. Lah gara-gara sampean kiai santri memaksakan anut fatwa itu, akhirnya mau guru Cina, guru Islam ra gelem. Kene tenan, sakit tenan. Paham ya? Ini resikonya kiai pun ya. Jadi sebagian fatwa nuruti adat yang Nurwanto, bukan nuruti ilmu. Nah nuruti ilmu kan jelas. Nah nuruti ilmu kan wong Islam sing apik. Nah ambek wong kafir yo sing apik. Nah mereka elek oleh kita ngeleki. Nah ora elek ora masalah. Kok zaman Nabi suksute dia. Gara-gara nuruti adat. Wong Islam jo buruhe Cina. Lha nek kepingine ngono, kepingine kabeh Islam ora kepengin buruhe Cina. Ora usah ngono kabeh wong ora kepengin dadi buruhe wong, ora kepengin buruhe Cina cangkemmu. Lah nek ora kepengin sapa kepengin dadi buruhe Rumanto? Kabeh kepengin dadi majikan, anu nuruti kepengin ora buruhe Cina. Yo jujur tak ada cangkemmu, Mbak. Sing apik enak fatwa. Ora dipikir, mulane iku. Kang Fatin kula alhamdulillah, masa cak noplati kula berdalem cita fakir marung jam. Kula masuk bojo kula mboten wani, anggere kula wonten kamar, kula iku trauma ambek fatwa-fatwa sing gak dipikir ta. Artinya selain ilmu kados Quran hadis kudu mikir suasana sosial kita itu kudu dipikir. Sehingga nak fatwa mboten uraan. Kadang kita menuruti ilmu, misalnya Islam ya Allah berfatwa orang Islam itu buruh Cina. Iku maksudnya piye? Kabeh wong mau dadi buruh. Macam orang Islam yang tak kaya mah buruh Cina. Enggak tak kaya mana mah dadi buruh. Itu fatwa uraan aja nih. Sing bener ae buruh. Yang bener gak ngono. Islam itu tak kaya piye hukum Islam dadi buruh Cina. Hukumnya piye? Hukumnya ra seneng iku. Aja kok haram, hukumnya ra seneng gitu. Artinya nak ana kondisi mungkin ini majikane Cina. Oh, iku ora ono hukum halal haram, hukumnya seneng hukumnya melarat. Melarat ya hukumnya ra seneng iku.
Kemuases dong. Paham gini, jadi walau hurmat itu kisos utawi kehormatan ono aturan, ono hitungan. Jadi melani famani tada alikum yo faktadu alaihi yo bimisli ma tada. Jadi nek kowe nak diani ngoyo wong yo wales ngani ngoyo tapi sesuai ngani ngoyone wong iku. Tapi ngenteni diitada lho, ngenteni diani. Diani ngoyo, dadi ngusir ngenteni diusir, merangi ngenteni diperangi. Ora apa-apa men fatwa. Kabeh ono aturane. Iki ayat Madaniyah. Jadi kemungkinannya ndak mansuh. Jadi kalau baleni ini kelebihan surat Baqarah itu Madaniyah. Jadi cara usul fikih mboten mansuh. Jadi ini ketentuan yang tidak mansuh. Wattaqulan wa sira kabeh Allah ing Allah wa alamu annahu ma'al muttaqin. Wah sumber debat Gus-gus sing mapan-mapan perkara fatwa urusan sosial. Mesti menang kula lapangan. Kalau mau lapangan, kalau mau ngalim, jadi artinya kalau dibantah Quran, kalau hafal Quran, dibantah lapangan, kalau orang lapangan. Ini misalnya takoi gimana hukumnya umat Islam jadi buruh Cina, jadi buruh orang Kristen. Kalau dia kan sering musyawarah Ustaz Gajah, itu standar hukumnya orang enak. Itu haram karena Islam tidak lupa orang haram apa aja. Sekarang murah hari jenengan. Umur orang masalah umat itu kira haram. Oke, itu rasa dulu dia haram. Kiai orang masalah umat lagi haram. Kiai murahan itu. Satu kali ngeten zaman mulai ngaji karwan tak terima kiri wajib nomor syariah jadi kiai murahan kan. Jeneng kiai murahan. Tapi apa ada? Sing kere itu terus mau bayar kiai murahan meneh. Karwan jenenge kumpul wong gak iso ngendari jenenge bayar listrik, SPP. Dan namanya itu ada protes kayak bodoh, undi aja lah. Bodoh jadi Ta'ala apa bayar? Cangkem murah. Bodoh PLN-nya bayar sama listriknya. Cangkem murah. Sekiranya murah. Kamu kan itu sami murah. Misal bodoh hebat kok bayar ya murah. Tapi kiai memaksakan wong kere kon bayar ya murah. Ini antara niku gitu. Lelahnya kita mikir secara jernih itu masalah kita itu apa? Cukup menimbulkan Cina haram. Nah, cara aku, hanya aku pengen tenan jadi buruh Cina. Di dua mana kabeh wong mau ben jadi buruh. Total, buruh Islam lah yang mau kan tenan itu. Sama seneng jadi cadel. Kan gak seneng gue jadi kiai ini itu kan apa jadi cadel. Nah, nuruti kepengen. Bener kok kiai mau aku rasa tawakal gak ada nabi. Masa aku pak, dia ngerasa sama kali dua nabi kan biasa, nak merasa dibeli orang. Batakulan dia surah kafe Allah, ingat Allah alam bulan kerja surah kafe Allah, satu nawal maal mutakin, malam ni.